Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта Чӑваш Енре коммуналлӑ хуҫалӑх тарифӗсем ӳсмелле мар. Ҫакӑн ҫинчен паян республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. Иккӗмӗш ҫур ҫултан вара коммуналлӑ тарифсем кӑштах ӳсеҫҫӗ. Чи нумай хакланаканни – ӑшӑ энергийӗ. Уншӑн 5,2% ытларах тӳлемелле пулать. Сивӗ шыв та хальхинчен 4,2% хаклӑрах ларӗ. Газ хакӗ те 4,2, электроэнерги вара 4 процентран ӳсмелле. Ҫурт-йӗр инспекцийӗн ертӳҫи Иван Никитин управляющи компанисен ӗҫ-хӗлне тӗрӗсленин пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Пӗлтӗр вӗсем тӗлӗшпе халӑхран 5000 ытла ҫӑхав килнӗ. Ҫав йышран 30 процентне яхӑн коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн ытлашши тӳлеттернӗ пирки. Инспекци управляющи компанисенче 600 ытла тӗрӗслев ирттернӗ. 47 пин те 200 ҫынна 2 миллион та 650 пин тенкӗ укҫа тавӑрса панӑ. Айӑплӑ компанисене 250 пинлӗх штраф тӳлеттернӗ. Михаил Игнатьев халӑха коммуналлӑ пулӑшу кӳрекен сферӑра йӗрке тӑвас енӗпе ҫине тӑрсах ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Кунта влаҫӑн кӑна мар, ҫуртсенче пурӑнакансен хӑйсен те ҫирӗпрех пулмалли ҫинчен асӑнчӗ. Пухусем халӗ те нумай чухне ячӗшӗн ҫеҫ иртеҫҫӗ. Канашлура пассажирсене самолетпа турттарасси ҫинчен те сӑмах хускатрӗҫ. Ку енӗпе пӗлтӗртенпе ятарлӑ проект та ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн самолетпа Ӗпхӗве тата Самара ҫитме май килнӗ. Кӑҫал та асӑннӑ проекта малалла ӗҫлеттересшӗн. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗпе Анатолий Аксаковпа тӗл пулчӗ. Вӗсем бизнеспа ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Тӗлпулу савӑнӑҫлӑ лару-тӑруран пуҫланчӗ. Анатолий Аксаков Михаил Игнатьева Олимп вӑййисене халалланӑ укҫа парнелерӗ. Кун хыҫҫӑн Республика кунӗнче иртекен экономика форумне йӗркелес пирки калаҫрӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ мероприятие банк ертӳҫисене те явӑҫтарма шантарчӗ. Вӗсем пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарас тӗлӗшпе йӗркеленӗ ҫавра сӗтелсене, куравсене хутшӑнӗҫ. Предпринимательсемпе тӗл пулса калаҫӗҫ. Вӗсене йывӑрлӑхран тухма тӗрлӗ майсем сӗнӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев нумаях пулмасть тӗрлӗ предприяти ертӳҫисемпе тӗл пулса калаҫни ҫинчен пӗлтерчӗ. Республикӑра пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарма пур енлӗн тӑрӑшнине, ку енӗпе малашне те ӗҫлес пирки каларӗ. Ӗҫлӗ тӗл пулура Чӑваш Енре экономика проекчӗсене хута ярасси ҫинчен те калаҫу хускатрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Йытӑсемпе кунта уҫӑлса ҫӳреме юрамасть текен пӗлтерӳсем Шупашкарта юлашки вӑхӑтра нумайлансах кайрӗҫ. Ҫирӗп йӗрке туни пӗрисемшӗн пархатарлӑх, йытӑ хуҫисемшӗн вара йывӑрлӑх пулса тӑчӗ. Ҫакна тӗпе хурса хулара йытӑсемпе уҫӑлса ҫӳреме уйрӑм вырӑнсем йӗркелеме пуҫланӑ. Йытӑсемпе уҫӑлса ҫӳреме уйрӑм вырӑнсем тӑвас пирки Шупашкарти Калинин район администрацийӗнче канашлура пӗлтернӗ. Хальлӗхе кун пек ҫӗнӗлӗх Калинин районӗнче ҫеҫ-ха. Ҫынсем хӑйсен тӑватӑ ураллӑ тусӗсемпе халиччен ача-пӑча лапамӗсенче, парксенче уҫӑлса ҫӳренӗ. Ятарлӑ вырӑнсене хула урамӗсенче тирпей-илем пӗрремӗш вырӑнта пулмаллине шута илсе тума пуҫланӑ та ӗнтӗ. Калинин район администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе ҫӗнӗ йышши лапамсене тӑватӑ урамра тума палӑртнӑ. Унта ҫӗнӗ карта тытӗҫ. Йытӑсем кунта тӗрлӗ хӑнӑхтарусем тума пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех ларса канмалли саксем вырнаҫтарӗҫ, каҫхине ҫутӑпа тивӗҫтерме хунарсем ҫакӗҫ. Ҫапла майпа чӗрчунсем малашне хӑйсен хуҫисемпе лӑпкӑ та никама чӑрмантармасӑр канма пултарӗҫ. Йытӑсемпе ҫӳремелли уйрӑм вырӑнсенче ҫӑварлӑха та хывма юрать. Анчах йытӑ хуҫисен инкек-синкек сиксе ан тухтӑр тесен питӗ асӑрхануллӑ пулмалла, унсӑрӑн явап тытма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Паян пӗтӗм тӗнчери юр кунӗ. Ӑна пӗлтӗртенпе йӗлтӗр спорчӗн федераци пуҫарӑвӗпе паллӑ тӑваҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ хӗллехи спорт тӗсӗсене аталантарасси. Ҫак эрнери ытти пулӑм пирки кун-ҫул утти ярӑмра. Хыпар хаҫат 1906 ҫулта тухма пуҫланӑ. Кӑҫал 108 ҫул тултарчӗ вӑл. Ӑна ҫутта кӑлараканӗ Николай Никольский ӑсчах-энциклопедист. Унтанпа пӗр ӗмӗр ытла иртнӗ пулин те чӑвашсен пӗрремӗш хаҫатне халалласа пичет ӗҫченӗсен кунне 14 ҫул каялла ҫеҫ ҫирӗплетнӗ. Республикӑри театр ӗҫченӗсен союзӗ 71 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Вӑл Пӗтӗм Раҫҫейри театрсен пӗрлешӗвӗн уйрӑмӗ шутланать. Общество организацийӗ театр ӗҫченӗсене хумхантаракан ыйтусене татса пама тӑрӑшать. Павел Крыстин «Коммунизм ялавӗ» хаҫатра редактор ҫумӗ пулса ӗҫленӗ. 20 ҫула яхӑн телевиденин тата радион Чӑваш патшалӑх комитетне ертсе пынӑ. Раҫҫей студенчӗсен уявне ытларах Татьяна кунӗ ятпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак йӑла 259 ҫул каялла Елизавета Петровна патша Мускав университетне уҫасси пирки кӑларнӑ указпа ҫыхӑннӑ. Православи календарӗпе вӑл хӗн асап тӳснӗ ҫветтуй Татьяна кунӗ. Пӗрремӗш чӑваш театрне йӗркелекенсен хушшинче Иоаким Максимов-Кошкинский, Ольга Ырзем, Петр Осипов пулнӑ. Вӗсем Островскин «Хӑв пурнас килнӗ пек ан пурӑн» спектакльне сцена ҫине кӑларнӑ. 1920 ҫулта Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗ хыҫҫӑн Чӑваш театрӗн ушкӑнӗ Хусантан Шупашкара куҫса килнӗ. Чӑваш Енри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансемпе полиграфи ӗҫченӗсем Раҫҫей тата Чӑваш пичечӗн кунӗсене уявларӗҫ. Вӗсем Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче пухӑнчӗҫ. Театр алӑкӗсем уҫӑлсанах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ҫыхӑну тытӑмӗн ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллашрӗ. Уйрӑмах район хаҫачӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑсӑкланчӗ, тираж ҫинчен ыйтса пӗлчӗ. Сирӗн район питӗ мӑнаҫлӑ, ҫавӑнпа та тата лайӑхрах ӗҫлемелле. Знаксем виҫҫине эпир. Цветнойсене кӑлармастӑр, да? Цветной кӑларатпӑр. Хушӑран. Хаҫатсене хушӑран. Хамӑр патра пичетле каятӑр. Хамӑр патра пичетле. Картинкисем илӗртеҫ пулсассӑн хаҫата илеҫ, хаҫата ҫырӑнаҫ, хаҫата вулаҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани паллӑ ҫак куна журналистсем мӗнле ирттернине республикӑра пурӑнакансене тӳрӗ эфирта пӗлтерсе тӑчӗ. Кӑрлачӑн 21-мӗшӗнче 48 ҫул каялла «Хыпар» хаҫат тухнӑ. Хальхи вӑхӑтра унта 16 кӑларӑм тухса тӑрать. Унӑн малашлӑхӗ тата хальхи вӑхӑтри пӗлтерӗшӗ пирки издательство ҫурчӗн директорӗ тата тӗп редакторӗнчен ыйтса пӗлетпӗр. Алексей Петрович, сире сӑмах. Пӗлтӗр пире нумай калаҫтарчӗ, шавлаттарчӗ. Оптимизаци текен кукӑле мӗнпе ҫимелле, ӑна мӗнле пӗҫермелле. Сентябрь 2-мӗшӗнче пӗлтӗр ӗнтӗ пирӗн пата Атӑл-Волга холдингран тата Тантӑш хаҫат ауран пирӗн пата пӗтӗмпе 10 кӑларӑм куҫрӗҫ те вара халӗ пӗр пӗтӗмпе каласа тӑратпӑр 16 хаҫатпа журнал е хаҫатсемпе журналсем. Пирӗнешкел издательство ҫурчӗ Раҫҫей Федерацийӗнче урӑх ҫуккӑ. Михаил Игнатьев журналистсене тӳрӗ эфирта саламларӗ, пурне те ӗҫре ӑнӑҫу тума вӑй-хал, сывлӑх сунчӗ. Паянхи куна пурнӑҫ лайӑх еннелле улшӑнса пырать. Ҫынсем курасшӑн, лайӑх хыпарсем итлесшӗн. Ҫавна кура пирӗн пурнӑҫра илес пулсассӑн издательство организацисене, пичет организацисене ҫӗнӗлӗхсем питӗ нумай. Ҫӗнӗ шухӑшсем, ҫӗнӗ ӗҫсем. Ҫак ӗҫсем паянхи куна влаҫ органӗсем валли те кирлӗ. Пӗрремӗш вӑл кирлӗ пирӗн Чӑваш Республики ҫыннисене. Чӑваш Республикин информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Валентина Андреева уява уҫнӑ май 2013 ҫулта хаҫатсемпе журналсем, телевиденипе радио тӗрлӗ конкурсра ҫӗнтернине пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев журналистсем тӗрлӗ влаҫ тытӑмӗнчи ҫитменлӗхсене вӑхӑтра асӑрхаса кун пирки вӑхӑтра пӗлтернишӗн тав турӗ. Чи пултаруллисене патшалӑх наградипе чысларӗҫ. Ҫемен Элкер Леонид Ильин ячӗллӗ преми лауреачӗсене саламларӗҫ. Федераци Канашӗнче Чӑваш Ен кунӗсене ҫӳллӗ шайра ҫутатнӑшӑн наци телевидени тав ҫырӑвне тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин директорӗн ҫумӗ Юлия Страйкова Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ пулса тӑчӗ. Информаци кӑларӑмӗсен службин ертӳҫине Елена Гальперинӑна республика Пуҫлӑхӗн тав ҫырӑвне пачӗҫ. Регина Кубайкина, Республика. Чӑваш наци библиотекинче иртнӗ канмалли кун пӗрремӗш хут Димитриев вулавӗсем иртрӗҫ. Наука форумне регионсем хушшинчи Атӑлҫи Пӑлхар историпе культура фончӗн хастарӗсен, тӗрлӗ университет ӑсчахӗсен, писательсемпе драматургсен пуҫарӑвӗпе йӗркелерӗҫ. Ӑна паллӑ историк, наука докторӗ Василий Димитриев ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнине халалларӗҫ. Чӑваш наци библиотекинче йӗркеленӗ наука форумне историксем, таврапӗлӳҫӗсем, писательсем, поэтсем, артистсемпе студентсем 50 яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Василий Дмитриева пӗлекенсем ӑна сӑпайлӑ, кӑмӑллӑ, ӗҫчен, пысӑк пӗлӳллӗ ҫынччӗ тесе аса илчӗҫ. Этем ӗмӗрӗ вӑрӑм мар, анчах ӗҫӗ ҫынна вилӗмсӗрлетме пултарать. Нумай енлӗ пултарулӑхӗпе чӑваш тӗнчине пуянлатнӑ Василий Дмитриев пирки те ҫавнах каламалла. Ахальтен мар ӑна чӑваш историйӗн ашшӗ тесе хисеплеҫҫӗ. Тухса калаҫакансем каланӑ тӑрӑх, паллӑ профессор пурнӑҫпа тан утнӑ. Пуҫӑннӑ ӗҫе яланах тӗплӗ, чунне парса тунӑ. Раҫҫей патшалӑхӗн пӗрлӗхне упрас енӗпе чылай тӑрӑшнӑ. Чӑваш халӑхӗ пирки те манман. Пурӑннӑ пулсан вӑл кӑрлачӑн 11-мӗшӗнче 90 тултармаллаччӗ. Анчах шел пулин те профессор пӗлтӗр кӑрлачӑн 10-мӗшӗнче ӗмӗрлӗхех куҫне хупрӗ. Василий Дмитриев пултарулӑхӗ чӑваш литературишӗн те пархатарлӑ. Вӑл истори халапӗсем кӗнеке авторӗ. Унпа писательсемпе поэтсем анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Асӑну каҫне хутшӑннисем Василий Дмитриев Шупашкар хули йӗркелени ҫинчен каласа кӑтартакан видеофильмпа та паллашрӗҫ. Юлашкинчен резолюци йышӑнчӗҫ. Олеся Русакова, Николай Сахаров, Республика. Паян Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри олимпиада иртрӗ. Шкул ачисем физика предмечӗпе хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Пӗрре пӑхсан ку пӳлӗмре физика предмечӗпе олимпиада иртет тесе никам та каламасть. Хӑнӑхнӑ йӑлапа ҫӗрулмине ҫатма ҫинче ӑшалаҫҫӗ е унран яшка пӗҫереҫҫӗ. Кунта вара унпа эксперимент ирттереҫҫӗ ҫамрӑксем. Олимпиадӑн иккӗмӗш тапхӑрне ҫапла йӗркелеме шутланӑ йӗркелӳҫӗсем. Шкулта вӗренекенсем ӑмӑртӑва тӗплӗ хатӗрленнӗ. Пирӗн чӑваш халӑхӗ ачисем питӗ пултаруллӑ. Нумайӑшӗ каяс Мускава вӗренме, лайӑх вӗренеҫҫӗ унта. Ну, ҫак олимпиада тоже каламалла вӗренӳ, хӑйне кура вӗренӳ. Унта ӗҫлесен ҫын ӳсет. Ӳсет те малалла вара вӗренме ӑна ҫӑмӑлтарах пулать. Олимпиадӑна хутшӑнни ачасемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пухнӑ пӗлӳ малашлӑхра та кирлӗ пулӗ. Аслӑ шкула вӗренме кӗме пулӑшӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри предмет олимпиадӑсен Чӑваш Енри тапхӑрӗнче ҫӗнтерни вара патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗнче 100 балл пухнипе танлашать. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Республикӑри электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ ҫамрӑк куракана яланах тарават. Кӑҫалхипе 10-мӗш ҫул шкул ачисем социаллӑ реабилитаци центрӗнче вӗренекенсем валли «Ачасем валли хӗллехи юмах ырӑ кӑмӑллӑх» акци ирттерет. Республикӑри электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ кунсерен 120-125 ача йышӑнать. Икшер сеанс иртет. Ачасем кунта кӑрлачӑн 13-мӗшӗнчен пуҫласа уйӑх вӗҫленичченех тӳлевсӗр юмах, халап курма килеҫҫӗ. Кашни ҫул кӑрлач уйӑхӗнче эпир чухӑн ҫемьере ҫуралнӑ ачасем валли благотворительный кинопоказсем ирттеретпӗр. Вӗсем валли эпир хатӗрлетпӗр интересный кинопрограммӑсем. Вӗсен хушшинче унта юмахсам, приключенческий киносем. Ҫавсене ачасем питӗ хастар пӑхаҫҫӗ. Тепӗр кӑмӑллӑ самант. Архивра вӑй хуракансем ҫамрӑк куракансене тутлӑ парнесемпе сӑйлаҫҫӗ. Паян та ырӑ ҫак йӑлана вӗсем пӑхӑнчӗҫ. Тутлӑ шоколада хулари Ленин район администрацийӗн ӗҫченӗсем пухса панӑ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Иртнӗ вырсарникун православи тӗнне ӗненекенсем Кӑшарни уявне паллӑ турӗҫ. Пӗрисем чиркӗве Турӑ шывне илме кайрӗҫ, теприсем вакка чӑмса тухрӗҫ. Уяв каҫ пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те Шупашкарти Таса Троица мӑнастирӗ ҫывӑхӗнчи вак патӗнче пулчӗ. Кӑшарнире Иисус Христос Иорданра шыва кӗнӗ. Ҫакна асӑнса мӗн ӗлӗкрен пур чиркӳре те шыва сӑваплаҫҫӗ. Каҫхи уяв служби хыҫҫӑн пурте маларах касса хунӑ вак патӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Чиркӳ ӗҫченӗсем шывпа кӗлеткене тасатнӑ май ӳкӗнсе ҫылӑхсене каҫарттарма сӗнеҫҫӗ. Ҫак кун кирек мӗнле шыва та, ҫав шутра кранран юхаканнине те, тӗлӗнмелле вӑй кӗрет теҫҫӗ. Православи тӗнне ӗненекенсем хальхинче те ҫанталӑк сиввине пӑхмасӑрах пӑрлӑ шывра чӑмса тухма хӑрамарӗҫ. Республикӑра Кӑшарни тӗлне 33 вак хатӗрленӗ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Кӑҫал пӑр чылай ҫӳхерех. Ҫавӑнпа ваксене ҫыран хӗрринерех вырнаҫтарнӑ, тарӑнӑшне те пӗчӗклетнӗ. Уява тулли кӑмӑлпа кӗтсе илес тесе Таса Троица мӑнастирӗ тӗлне сахал мар ҫын пуҫтарӑнчӗ. Вӗсем чиркӗве те ҫитрӗҫ, унта Турӑ шывне илчӗҫ. Шыв пӑсӑлмасть, ҫулталӑкӗпех упранать теҫҫӗ. Тӗрлӗ чир-чӗртен сиплет. Турра ӗненекенсем ӑна кашни чиркӳрех илме пултарчӗҫ. Кӑшарни каҫ чиркӳсемпе юханшыв хӗррисене 500 ытла полици ӗҫченӗ хурала тухрӗ. Ҫӳхе пӑр чӑтаймасран халӑха ваксем патне черетпе пыртарчӗҫ. Ҫӑлавҫӑсемпе медицина ӗҫченӗсем те сыхӑ тӑчӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Ӗлӗкрех раштавран пуҫласа кӑшарниччен ҫветке чупнӑ. Ҫак йӑлана тытса пыракансем халӗ те пур. Лапсарти искусствӑсен шкулӗнче уяв хаваслӑ иртрӗ. Лапсарти искусствӑсен шкулӗн директорӗ Светлана Семенова кашни уява тӗплӗн хатӗрленет. 20 ҫул хушшинче ачасемпе пӗрле тӗрлӗ мероприяти ирттернӗ вӑл. Ҫакна шкул альбомӗнчи сӑнӳкерчӗксем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Светлана Геннадьевна ҫамрӑксен кӑмӑлсене ҫӗклес тата вӗсен тавракурӑмне пуянлатас енӗпе тӑрӑшса ӗҫлет. Хальхинче те искусствӑсен шкулӗнче вӗренекенсем тӗрлӗ ҫи-пуҫ тӑхӑнса ҫветке чупрӗҫ. Татьяна Петрова Лапсарти искусствӑсен шкулӗнче виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлет, фольклор класне ертсе пырать. Вӑл та вӑййа хутшӑнчӗ. Урамра тӗл пулакансем ҫине тырӑ сапрӗҫ, вӗсене юр ҫинче йӑвантарчӗҫ. Эпир пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Тыр сапни вӑл ҫынсем тутӑрах, пуянрах пулнине пӗлтерет. Эпир ку ҫулне тырӑ сапатпӑр та тепӗр ҫулне тырри лайӑхрах шӑтса тухать пуль тесе шутлатпӑр. Ҫветке эрнинче ҫамрӑксем мӗн авалтан тӗрлӗ тум тӑхӑнса килтен киле ҫӳренӗ, халӑха хӑратнӑ. Лапсарти искусство шкулӗнче вӗренекенсем ҫак йӑлана малашне тытса пырасшӑн. Наци телекуравӗн ӗҫӗ-хӗлӗ ӑнӑҫлӑ пултӑр, мӗн чухлӗ юр, ҫавӑн чухлӗ ырлӑх пултӑр сирӗн терӗҫ вӗсем. Кун хыҫҫӑн пире те юр ҫинче йӑвантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.